Heildarframlög ríkisins í nýjum aðgerðarpakka gætu numið allt að 60 milljörðum króna. Forsætisráðherra segir að þorri landsmanna njóti góðs af. Á meðal aðgerða eru styrki til fyrirtækja sem neyddust til þess að loka, lán með ríkisábyrgð til lítilla fyrirtækja og frestun skatta. Heilbrigðisstarfsfólk fær launauppbót og fé verður veitt til stuðnings viðkvæmum samfélagshópum. Sóttvarnalæknir leggur til að frá 1. júní megi 100 manns koma saman hérlendis. Heilbrigðisráðherra birti í dag auglýsingu um fyrstu tilslakanir á samkomubanni. Skelfileg staða gæti komið upp í Afríku ef kórónaveiran nær að hasla sér þar verulega völl, segir þróunarhagfræðingur. Sendiherra Íslands í Úganda segir að aðstoð kalli á mikla alþjóðlega samhæfingu. Viðbúnaður var á Seyðisfirði þegar að ferjan Norræna kom frá Danmörku í morgun eftir mánaðahlé. Farþegar óku allir í sóttkví og búist er við að fáir aðrir en Íslendingar komu með ferjunni næstu vikurnar. Gott kvöld, ríkisstjórnin kynnti í dag annan aðgerðarpakka sinn til þess að bregðast við áhrifum kórónaveiru faraldursins. Aðgerðirnar eiga að aðstoða bæði almenning og fyrirtæki. Þórdís Arnljótsdóttir, fréttamaður, er á Arnarhóli. Þórdís, hver eru helstu atriðin? Það er eiginlega erfitt að segja að það séu, hvaða atriði séu það, þetta er svo fjölbreytt, en það heitir þetta varnir, vernd og viðbrögð við efnahagslegum og félagslegum áföllum. Þannig að það er margt í gangi, það er verið að hjálpa fyrirtækjum með lokunarstyrkjum og afsláttum, það er verið að auka fé til geðheilbrigðis, það er verið að hjálpa börnum hjá tekjulágum fjölskyldum með frístundastyrki, það er ýmislegt í gangi og svo verður ýmis atvinnu úrræði í boði núna fram eftir árinu, en þeir kynntu þetta forystumenn ríkisstjórnarinnar hérna rétt hjá í safnahúsinu fyrir í dag. Forsætisráðherra hóf kynningafundin á því að minna fólk á að ekki væri búið að slaka á samkomubanni og hvatti fólk til að hafa úthald til 4. maí. En stóra verkefni okkar fyrir fólki í landinu er að tryggja að halda uppi atvinnustigi, að koma fólki í vinnu, að skapa ný tækifæri því það er stærsta ógnin sem blasir við okkur, það er vaxandi atvinnuleysi sem fylgir þeim áhrifum sem faraldurinn hefur haft. Og þær aðgerðir sem við erum að kynna hérna í dag eru framhald á því sem við höfum áður verið að gera. Þannig erum við í fyrsta lagi að horfa til fyrirtækja sem var gert að loka starfsemi sinni vegna sóttvarna aðgerða. Okkur finnst sanngjarnt að þeim fyrirtækja sem var gert hreinlega að loka, að þeim sé bættur að hluta að minnsta kosti sá skaði. Einnig eigi aðstoða lítil og meðalstór fyrirtæki. Það er þetta staðreynd að þetta ástand hefur haft áhrif á geðheilbrigði fólks og við erum að auka verulega stórefla heilsugæsluna til að takast á við geðrækt. Ég umfang þessara aðgerða gæti numið það fyrir 60 milljörðum þegar allt er talið saman. Vitið þið til hversu margra þessar aðgerðir ná? Ég þær eru auðvitað náttúrulega gríðarlega margra fyrirtækja á markaði, svo það sé sagt. Þetta er verulega meiri hluti starfandi fyrirtækja því það er, þau eru auðvitað flest lítil og meðalstór. Síðan er þessi félagslegi pakki sem sömur leið þessar stór upp á 8,5 milljarð sem nær utanum all marga hópa í samfélaginu. Þannig að ég held nú að nánast allir muni finna fyrir þessum aðgerðum. En áður við kíkjum nánar á aðgerðapakkan, þá er hér efnahags- og fjármálaráðherra. Þetta lítur nú að kosta skildingin. Hver er vermiðin á þessu? Já, við erum búin að tala umfang aðgerða í því samhengi, 60 milljarða, 2% landsframleiðslu. Þá erum við að taka með í reikningin fresta skattgreiðslur og aðrar svona ívilnanir sem að fylgja þessum úrræðum. Beitt kostnaður ríkissjóðs eins og hann birtist í fjáraukalagafrumvarpinu er svona 13 milljarðar og svo fellur eitthvað kostnaður til á næsta ári. Þetta er nú verulega mikið umfang og hugsunin svo að auka getu fyrirtækja til að geta staðið í skilum, komist í gegnum þetta tímabil þar sem að menn hafa orðið fyrir tekjufalli. En
Þið töluðust nánast ekkit sko þess ferðaþjónustuna eða þau fyrirtæki í þessum aðgerðum. Hvernig koma þau inn í þetta? Hvernig ætlaðu að bjarga þessari atvinn grein sem stendur hvað veikast núna? Já, ég held að það sé alveg augljóst að fjöldin allur af ferðaþjónustu fyrirtæki mun geta nýtt sér til dæmis þetta nýja lána úrræði og ef að fyrirtæki hafi verið rekin með hagnað á síðasta ári og eru þess svona að fara að greiða tekjuskatt á þessu ári þá munið þau njóta góðs af því. Þannig að það engin spurning að okkar úrræði sem eru miðu við fyrirtæki sérstaklega sem að hafa orðið fyrir miklu tekjufalli eru óbeint sér sniðin að ferðaþjónustu fyrirtækjum. Það hins vegar alveg ljóst að ferðaþjónustan býður eftir svörum það hvernig við ætlum að fara með hlutabótaleiðina í framhaldinu eftir að sem sagt, það úrræði rennur sitt skeið og við erum komið starfshóp í gang til þess að skoða það. Og þið eru ekki hætt, hvenær verður næsti pakki kynntur? Ég skal ekki segja það, það sem að mér finnst vera mikilvægt að við komum tímanlega fram með fyrstu úrræði og við sjáum það að fjölda þeirra fyrirtæki og einstaklinga sem hafa notið góðs af því úrræði að það var vel tímasett aðgerð og nú stígum við inn akkurat mánuði síðar og bregðumst við aðstæðum eins og við sjáum að þær eru að teiknast upp og þetta eru vel heppnaðar aðgerðir sem tala vel inn í ástandið eins og það blasir við okkur í dag og við munum halda áfram að vinna eftir svona því leiðarljósi. Þakkaði fyrir þetta Bjarni. Þessi aðgerðapakki hann í 10 liðum og Ingvar Þór Björnsson kíkti í pakkan. Í fyrsta lagi á að veita fyrirtæki sem gert vera hætta starfsemi vegna sóttvarna lokunarstyrki. Hámarks upphæð nemur 2,4 milljónum króna á fyrirtæki. Gert ráð fyrir að heildar upphæð styrkjanna verði 2,5 milljarðar. Þá geta smærri fyrirtæki rekstrar örðuleikum sótt allt að 6 milljóna króna lán í banka með fullri ríkisábyrgð. Þetta gæti tekið til 8 til 10.000 fyrirtækja og lánin numið samtals allt að 28 milljörðum króna. Þriðja úrræðið að fyrirtæki geti fresta skattgreiðslum sem hefði átt að koma til í ár. Heildar áhrif eru talin vera 13 milljarar króna. Framlög til geðheilbrigðisþjónustu verða aukin um 550 milljónir til að fjölga sálfræðingum og geðlæknum. 5,7 milljörðum á að vera í félagslegar aðgerðir. Þeirra á meðal eru tímabundnar greiðslur til aðstandenda langveikra eða fatlaðra barna, stuðningu við aldraða og börn af erlendum uppruna og átak gegn heimilisofbeldi. 2,2 milljörðum verður varið að skapa 3000 sumarstörf fyrir námsmenn, 300 milljónum í að efla nýsköpun ungra frumkvöðla og 800 milljónum króna í sumarskóla í framhalds- og háskólum. Heilbrigðisstarfsfólk fær framlínu álag á laun sín með eingreiðslu en kostnaður nemur milljarði. Einkareknir fjölmiðlar fá allt að 350 milljónir króna í stuðning. 500 milljónir fær í stofnun matvælasjóðs til að styrkja nýsköpun og sjálfbarni og auk þess 100 milljónir í markaðssetningu erlendis. Garðyrkjubændur fá 200 milljóna framlag. Framlög í tækniþróunarsjóð og sjóði Rannís verða hvorum sig aukin 700 milljónir. Þá voru þeim fjölgað 40% sem fá listamannalaun. Þau munu kosta ríkið 250 milljónir á árinu. Því áætlað að heildar áhrif annars hluta aðgerða stjórnvalda verði 60 milljarðar króna. Það hefur margsinnis komið fram að fyrirtæki berjast mörg í bökkum og óvíst hvort að sum mörg þeirra haldi velli. Þessar aðgerðir sem voru kynntar í dag, eru þær til þess að hjálpa? Já, auðvitað einhver að sumi leiti. Þær aðgerðir sem voru kynntar í dag eru fyrst og fremst að fara að gagnast litlum fyrirtækjum og örfyrirtækjum. Og sem dæmi má nefna að stuðningslánin sem kannski stæðsta efnahags aðgerðin sem var kynnt í dag ná til þessara fyrirtækja og auðvitað mjög jákvæð og til þess fallin aðstoða þau. En þetta eru hins vegar þau fyrirtæki sem ná einungis til 15% viðskipta hagkerfisins í heil ef við horfum út frá veltu. Eftir standa hinn 85% sem geta ekki nýtt sér þetta úrræði. Hvað það hægt að gera? Já, við bindum auðvitað vonu við það að stjórnvöld muni horfa til þessa og muni útvíkka þessa aðgerð þannig hún nái til fleiri fyrirtækja. Vegna þess að auðvitað eru líka meðalstór og stærri fyrirtæki sem er að lenda í verulegu tekjufalli. Nú þá er líka auðvitað margt jákvætt sem við erum að sjá í þessum aðgerðapakka og sem dæmi má nefna jöfnun tekjuskatt. Þetta er að fara að hjálpa þeim fyrirtækjum sem sjá fram á tap rekstri sínum í ár. Nú þá er líka vissulega mjög jákvætt að sjá aukið fjármagn í rannsókn og þróun. Þannig vera fjárfesta í nýsköpun og hugviti sem til þess fallið að auka hagvöxt til framtíðar og mjög jákvæð aðgerð og svo auðvitað líka er það réttlætismál að vera þeir að veita stuðning beinan styrk til þeirra fyrirtæki sem þurfti einfaldlega að loka vegna aðgerða stjórnvalda. Já, við vonum bara að þetta dugi allavega eitthvað og fylgjumst nánar með á Alþingi á morgun þá
verður einmitt talað þetta. Skjölum var útbýtt á Alþingi í dag og umræða hefst klukkan 10:30 í fyrramálið. Nú, Katrín Jakobsdóttir, hún ætlar að koma í Kastljósið á eftir og útskýra nánar þennan aðgerðapakka. En það var mikið að gerast í dag og í dag byrti heilbrigðisráðherra auglýsingu þar sem að kemur fram eða var útfært nákvæmlega hvernig þessar tilslakanir verða á samgöngubanninu eftir 4. maí. Slakað verður á samkomutakmörkunum á miðnætti 4. maí samkvæmt auglýsingu heilbrigðisráðherra sem birt var í dag og gildir til miðnættis 1. júní. Heilbrigðisráðherra kynnti auglýsinguna á ríkisstjórnarfundi í morgun. Þannig að við erum í raun og veru að sjá þau megin þáttaskil núna 4. maí að starfsemi sem snýst um börn að hún verði með eðlum hætti. Engar fjöldatakmarkanir eða nálægðarbönn munu þá gilda börn í leik og grunnskólum en áfram verður hvatt til handþvottar. Sama mun eiga við starfsemi dagforeldra, frístundarheimila, félagsmiðstöðva og aðra lögbundna þjónustu á leik og grunnskólastigi. Nemendur munu geta verið saman í frímínútum og í mötuneyti án takmarkana. Vorhátíðir, vorferðir og útskriftir geta farið fram en án foreldra. Sundlaugar verða almennt lokaðar en leyft verður að hafa opið fyrir skólasund. Skipulagðar sundæfingar fyrir fullorðna verða leyfðar fyrir að hámarki 7. Áður hafði verið gefið út að íþróttir barna yrðu leyfðar utan dyra en nú hefur verið ákveðið að leyfa þær líka innan dyra. Keppnir barna á leik- og grunnskólastigi mega fara fram án áhorfenda en verða þar 2-metra regluna eins og hægt er. Keppni í íþróttum fullorðina verður óheimil nema hægt sé að uppfylla skilyrði 2-metra regluna og keppni verði án áhorfenda. Á blaðamannafundinum í síðustu viku var kynnt að 4 mættu æfa saman utandyra eftir 4. maí. Nú verður miðað við að í skipulögðu íþróttastarfi fullorðina innandyra megi ekki vera fleiri en 4 með þjálfara á svæði sem miðast við handboltavöll eða 800 fermetra. Við skipulagt íþróttastarf utandyra mega ekki vera fleiri en 7 með þjálfara á svæði sem miðast við hálfan fótboltavöll eða 2000 fermetra. Eins og áður hefur komið fram verður fjöldatakmörkun á samkomum hækkuð úr 20 í 50 4. maí. Framhalds og háskólar verða opnaðir aftur með fjöldatakmörkunum og ýmis þjónusta sem krefst nálægðar leið, svo sem á hárgreiðslustofu, nudd og snyrtistofu. Samkvæmt auglýsingu ráðherra verða skemmtistaðir, krár og spilakassar áfram lokaðir til 1. júní. Veitingastaðir með áfengissölu leyfi mega ekki hafa opið lengur en til klukkan 11 á kvöldin. Sóttvarnalæknir leggur til í minnisblaði til ráðherra að frekari aflétting samkomutakmarkana verði íhuguð 3-4 vikum eftir 4. maí og er þá stefnt að 100 manna fjöldatakmörkunum. Opnun sundlauga og líkamsræktarstöðva fyrir almenning með ákveðnum takmörkunum. Stærð kappleikja og íþróttamóta miðast við 100 einstaklinga. 5 eru nú á gjörgæslu vegna COVID-19. 6% þjóðarinnar eru eða hafa verið í sóttkví. 3 brot á samkomubanni eru til rannsóknar hjá lögreglu. 5 eru í gjörgæslu með COVID-sýkingu, þar af 1 á sjúkrahúsinu á Akureyri, 3 eru í öndunarvél á Landspítala, 5 greindust í gær, af þeim voru 3 þegar í sóttkví. 341 er enn í eftirliti á COVID-deild Landspítala. Faraldurinn er enn í niðursveiflu, nú eru 350 veikir og nærri 1420 batnað. Það hafði ekki verið jafn fá tilfelli síðan í byrjunum mars þegar faraldurinn var að fara af stað. Það eru auðvitað sveiflur milli daga í fjölda greininga og við eigum von á að það verði áfram einstök smit. 6% þjóðarinnar hafa verið sóttkví á einhverjum tímapunkti eða 18.000 manns. Tekin hafa verið yfir 43.000 sýni sem samsvarar 13% þjóðarinnar. Einn hefur verið sagt að það 50.000 krónur fyrir að hafa komið með flugi erlendis og ekki hlýtt fyrirmælum að fara í sóttkví. En það eru 3 mál í rannsókn hjá lögreglu. Hvers konar mál? Sem brota á samkomunni. 2 þeirra eru á höfuðborgarsvæðinu og 1 á Suðurnesjum. Málin varða öll einstaklinga en ekki fyrirtæki. Mikla samhæfingu þarf til að aðstoða Afríkuríki vegna heimsfaraldursins, segir sendiherra Íslands í Úganda. Þróunarhagfræðingur segir að efnahagsaðstoð Vesturlanda við Afríku verði meiri en áður hafi sést. Stóra óvissan sé hvort það verði nóg. Landspítalinn hefur nú látið flytja inn 50 tonn af búnaði í 3 ferðum frá Kína. Það var sérstakt að litast borði breiðþotu Icelandair sem kom með búnað fyrir helgi. Engir farþegar en pappakassar út allt.
Ísland virðist nú komið í ágætti stöðu, en fátækar þjóðir í Afríku sunnan Sahara búa við annan veruleika. Það getur auðvitað orðið skelfileg staða ef veira nær að hasla sér verulega völl í þessum löndum því að heilbrigðiskerfið og efnahagslíf er gjörsamlega vanbúið til að takast á við veiruna. Ætli það séu líkur á að nú þegar að vestræn ríki standa frammi fyrir efnahagslegum hamförum sjálf hjá sér, það verði nægur pólitískur vilji til þess að setja nógu mikla peninga til þróunarlanda? Það er auðvitað gífulega stór spurning en gleymum því ekki að við eigum líka dálítið undir því að það fari ekki allt í vitleysu. Og við ætlum að svara kalli Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar og styðja sérstaklega við hana og erum að skoða fleiri möguleika. Þetta kallar auðvitað mjög mikla samhæfingu, ólíkra aðala. Það er ótrúlega margt í gangi. Það er einnig spurning um að viðbrögðin verða stærri heldunum við höfum nokkuð tíðan séð. Stóra óvissan er verður það nóg. Fjallað verður áhrif faraldursins á Afríku og burðaflutninga til Íslands í kveik klukkan 8. Þar verður einnig fjallað efnahagsáhrif COVID-faraldursins á Íslandi. Farþegar sem komu með Norrænu til Seyðisfjarðar í morgun fóru í tollskoðun undir berum himni og þurftu allir að fara beint í sóttkví. Nokkuð er að Íslendingar á Spáni vilji nýta ferjuna til þess að komast heim. Norræna hafði ekki sést í Seyðisfirði í 5 vikur þegar hún sigldi inn fjörðin í blíðskaparveðri á 9. tímanum í morgun. Hún kemur jafnan vikulega frá Hirtshals í Danmörku með viðkomu í Færeyjum. Um borð voru aðeins 23 farþegar og í ferjunni var lágmarks þjónusta og ýmsar ráðstafanir til að verjast smiti. Maður bara hékk í klefanum. Það var við máttum ekki fara neist árum. Það var nú bara þannig. Allir óku rakleiðis í sóttkví eins og krafist er, líka 5 pólverjar sem komu til að bólusetja eldislax í Þorlákshöfn. Our quarantine is the quarantine B because we only move from the house straight to the work. Nothing else, yeah. We even can go to the shop and even can buy any petrol station. We only can use automatic pump, yes. Yeah? So it's strange, but we need to be careful. Lögreglan gaf farþegum leiðbeiningar og skráði niður hvar þeir ætluðu að vera í sóttkví. Þeim var uppálagt að kaupa sér vel af nesti um borð í ferjunni, enda bannað að koma við í búð á leið í sóttkví. Við erum að koma heim til þess að vera svona nærri okkar nánustu og líka til þess að vinna, en við þurfum að hefja dvölin á sóttkví. Já, við keyrum beinustu leið í Grímsnesið og erum með nesti með okkur. Smyril Line býst við því að fáir aðrir en Íslendingar komi með ferjunni á næstu vikum, enda hugnast ferðamönnum ekki 14 daga sóttkví, eins og skilt er til 15. maí hið minnsta. Bændum og öðrum sem starfa við matvælaframleiðslu var leyft að mæta til vinnu á Indlandi í gær þó að nær algjört útgöngubann ríki í landinu. Það er gert til þess að reyna að tryggja matvælaöryggi í þessu næst fjölmennasta ríki heims. Stjórnvöld á Indlandi komu á algjöru útgöngu og samkomubanni í landinu með nokkra klukkutíma fyrirvara í lok mars. Þeim var að einhverju leiti aflétt í gær, það að segja nokkrir máttu mæta til vinnu, þau sem sinna allra mikilvægstu störfunum til að mynda matvælaframleiðslu. Það var gert til að reyna að koma í veg fyrir matarskort. Önnur verða áfram að halda sig heima. Og rasan við hjá par dukan með við khatam hota jara paise bhi nahi hai. Mummy papa hjá par mazduri karte hain aur beldari ka kaam karte hain aur hjá par kaam chalta tha wo bhi band hai to phir nahi ho pa raha. Indland er næst fjölmennasta ríki heims. Þar búa tæplega 1,4 milljarðar, tæpum 60 milljónum færri en í Kína. Hátt í 20.000 smit hafa greinst á Indlandi og staðfest dauðsföll vegna veirunar eru 600 talsins. Sama dag og undantekningarnar voru gefnar á hinu stranga útgöngubanni var tilkynnt mestan fjölda smita í landinu á einum degi, eða ríflega 1500. Stjórnvöld þakka þó landsmönnum fyrir að bregðast vel við takmörkunum. Dúsrei deshon ki tulna mein agar Bharat aaj is situation ko manage karne mein prayatn kar raha hai usme jo bhi relative success mili hai uska sabse mukhya karan hai कि इस लड़ाई में गवर्नमेंट के साथ-साथ हर सिटीजन मिलकर लड़ाई लड़ रहा है।
Skólum, trúastofnum og öllum vinnustöðum sem ekki sinna lífsnauðsynlegri starfsemi verður áfram lokað á Indlandi til að minnsta kosti 3. maí. Vangaveltur hafa verið uppi heilsufar Kim Jong-un, leiðtoga Norður-Kóreu. Hann var ekki viðstaddur árlega hátíðahöld til heiðurs afa sínum og stofnanda norður-kóreska ríkisins í síðustu viku. Í morgun voru svo birtar fréttir af því að hann væri alvarlega veikur eftir hjartaaðgerð. Kim er talinn vera 36 ára og hefur verið leiðtogi Norður-Kóreu frá 2011. Þetta er ekki fyrsta sinn sem fréttir hafa borist að bágu heilsufari hans, en þær eru síðar dregnar til baka. Stjórnvöld í Suður-Kóreu sendur frá sér yfirlýsingu þar sem það segir að ekkert bendi til þessa leiðtogi nágranna ríkisins í alvarlega veikur.일단 뭐 김정위원장이 뭐 위독하다 그러면은 이제 어떤 우리가 이제 분단국이기 때문에 어떤 한 국민의 한 사람으로서 안보적인 측면에서 위험 요인이 발생하지 않을까 위험성이 뭐 그런 어떤 걱정은 있습니다. Veðurhorfur, hæglætis veður á morgun, sunnanátt víða gola eða kaldi þó og áfram bjart veður á Norður og Austurlandi en annars skýjað með köflum og þurft að kalla. Áfram mildt og hiti alltaf 12 stigum. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánari veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. KSÍ miðar við það að bikarkeppninnar í fótbolta og mót yngri flokka hefjist strax í byrjun júní. Íslandsmótin hefjist miðjan mánuðinn. Íþróttamaður ársins 2019, kraftlyftingakappinn Júlían J. K. Jóhannsson æfir þessa dagana í einhverju minnstu aðstöðu sem sögur fara af í kraftlyftingum. Bjarki Már Elísson þriðji Íslendingurinn sem verður markakóngur þýsku deildarinnar í handbolta. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu atriðin í kvöld, heildarumfang nýs aðgerðarpakka stjórnvalda gætu orðið alltaf 60 milljörðum króna. Forsætisráðherra segir að þorri landsmanna njóti góðs af þeim. Á meðal aðgerða eru styrki til fyrirtækja sem neytust til þess að loka lán með ríkisábyrð til lítilla fyrirtækja og frestun skatta. Heilbrigðisstarfsfólk fær launa uppbót og fé verður veitt til stuðnings viðkvæmum samfélagshópum. Sóttvarnalæknir leggur til að mánaðamótin maí-júní megi 100 manns koma saman hérlendis. Viðbúnaður var á Seyðisfirði í morgun þegar að ferja Norræna kom frá Danmörku eftir mánaðahlé. Farþegar óku allir í sóttví. Við verðum hér aftur klukkan 10, útvarpshlustendur geta heyrt Bjarna Pétur Jónsson flytja fréttir á báðum rásum útvarpsins á sama tíma. Fleiri fréttir eru að finna á vef okkar ru.is og þar eru alltaf nýjar fréttir allan sólarhringinn. Sæl að sinni.